Laura, a sus 28 años, había convertido la investigación de lo paranormal en su vida. La tragedia personal que sufrió a los 16 años, cuando ésta perdió a sus padres en un accidente de coche, la llevó a buscar respuestas en el más allá. La muerte de su abuela poco después la dejó sola y sumida en una búsqueda desesperada por comprender la conexión entre la vida y la muerte. El dolor y la pérdida la impulsaron a sumergirse en el mundo de lo desconocido, buscando alguna forma de comunicarse con aquellos seres fallecidos. En su pueblo existía una mansión, la mansión Windfield, con una historia ominosa. Esta se convirtió en el objeto de su obsesión, ya que creía que teniendo un lugar en el cual se concentrara demasiado la energía, ella podría llegar más allá y buscar ese contacto que tanto estaba esperando con los seres del otro lado. Esa mansión había sido el orgullo del pueblo, hasta que la familia Windfield desapareció sin dejar ningún rastro. Desde entonces el lugar ha sido evitado y ha sido cubierto por leyendas de desapariciones, incluso maldiciones. Decían que los que entraran ahí iban a tener una terrible maldición. Decían que la familia Windfield había desaparecido, que un asesino serial los había eliminado y había desaparecido todos los rastros, que ellos habían hecho algo horrendo y tuvieron que escapar de la noche a la mañana para escapar de la policía. En fin, nadie sabía exactamente qué había pasado, pero Laura decidió que era el lugar perfecto para empezar su investigación. Una tarde gris y brumosa, Laura llegó a la mansión. Su corazón latía con la mezcla de anticipación y terror. El aire estaba cargado de la sensación de abandono, y cada crujido de la casa parecía susurrar secretos olvidados. La mansión estaba en ruinas, ya que habían pasado muchos años desde la tragedia y el misterio, con muebles cubiertos de polvo y telarañas que colgaban como espectros del pasado. Mientras Laura exploraba, encontró detalles inquietantes. En el salón principal, una foto enmarcada en polvo de la familia Windfield capturaba a una pareja y sus dos hijos, todos con miradas vacías y tristes. En el desván descubrió un antiguo diario que contenía relatos de desesperación y temor. La familia había intentado un ritual de protección para defenderse de la amenaza desconocida, pero algo había salido mal, ya que el diario no daba más información al respecto. Ella se puso a investigar más a fondo en la casa a ver si podía encontrar algún lugar con bastante energía por la cual poder comunicarse con el más allá y poder preguntar acerca de sus familiares. Investigando, encontró un espejo que le daba una vibra extraña. Era un objeto con mucha carga de energías, a diferencia del resto de la casa. Su marco dorado estaba pulido y su superficie reflejaba con una claridad inquietante, como si los años no hubieran existido para ese espejo. Estaba limpio. Laura sintió un escalofrío al mirarlo, pero por alguna extraña razón no podía dejar de hacerlo. Era como si éste le hablara. Tanta fue su inmersión en él que no supo cuánto tiempo estuvo mirándolo. Incluso el clima cambió y ella ni siquiera se dio cuenta. Empezó a caer una tormenta increíble que parecía que se estaba cayendo el cielo. Entonces no tuvo más remedio que quedarse adentro de la mansión. Poco a poco empezó a bajar la temperatura de la mansión, tanto que se volvía insoportable. Ella supo que algo andaba mal. Le dio una mala espina y sabía que todo tenía que ver con ese espejo, ya que, por más que lo intentaba, no podía dejar de mirarlo, no podía dejar de estar cerca de él. Incluso se intentaba ir a las otras habitaciones, pero no resistía estar separada de él. Poco a poco empezó a escuchar susurros. Era como si el espejo le hablara de alguna manera. Y poco a poco sentía que le susurraba algo. Cada vez más se intensificaba. Así que Laura, sin muchas opciones por hacer, decidió dormir. Pero el dormir tampoco ayudó, ya que en sueños tenía visiones del espejo. Tenía susurros cada vez más fuertes, personas que intentaban atravesar el espejo, que le hablaban, le gritaban y le pedían ayuda a gritos. Así que
realmente no pudo descansar. Eso sumándole la constante curiosidad que sentía hacia el espejo. Así que no tuvo más remedio que a mitad de la noche levantarse y cubrir ese espejo. Más adelante en la madrugada, rindiéndose después de no poder conciliar el sueño, decidió terminar de una vez por todas su curiosidad acerca de ese espejo. Así que retiró esa tela polvorienta. Su reflejo pareció algo distorsionado, mostrando una figura angustiada que parecía tratar de comunicarse con ella. Laura sintió una conexión muy inquietante y decidió enfrentar lo que el espejo le estaba revelando. Ella empezó a leer el diario y se dio cuenta que éste mencionaba un antiguo ritual en el cual podía intentar revertirlo y liberar a aquellas almas que estaban atrapadas en ese espejo. Este requería una serie de pasos precisos: encender unas velas en un círculo, recitar invocaciones en latín y trazar símbolos en el suelo. Algo relativamente sencillo, pero necesitaba hacerlo con mucha precisión, ya que si lo realizaba mal, esto podía volverse en su contra. Decidió arriesgarse, y ella, con las manos temblorosas, completó cada paso, mientras la tormenta seguía arremetiendo con furia. El aire estaba cargado de tensión y el ambiente se volvió opresivo. A medida que completaba el ritual, el espejo comenzó a emitir una luz intensa, y la figura reflejada parecía desvanecerse poco a poco. Pero en llegar al clímax del ritual, el espejo se empezó a gritar con un estruendo que resonó por toda la mansión. De la grieta emergió una sombra oscura, una presencia malevolente que Laura no había anticipado. Ella no estaba preparada, no estaba protegida. La entidad, liberada, se lanzó hacia Laura con una velocidad aterradora que ella ni siquiera pudo reaccionar. Intentó retroceder, pero la sombra la envolvió y el espejo, en un acto de final de traición, absorbió a Laura, convirtiéndola en parte de su maldición eterna. La mansión, aún más sombría y temida, permaneció vacía. La gente del pueblo pronto comenzó a murmurar sobre el destino de Laura. En las noches de tormenta se podía escuchar un grito angustiado proveniente de la mansión, y algunos afirmaban ver la silueta de una joven corriendo de algo por las noches, atrapada en la mansión sin poder escapar, y su rostro reflejaba con una mueca de desesperación. La mansión se convirtió en un lugar evitado por todos, y la historia de Laura y la familia Wintfield se convirtió en una advertencia de que algunos secretos están mejor dejados en el olvido. Uy, qué miedo, ¿no? Imagínense intentar jugar con lo desconocido. Son cosas que nunca entenderemos. Y bueno, chicos, hasta aquí la historia del día de hoy. Una historia interesante que me gusta... Pero Javi, ¿puedes contar la otra historia de una vez? Es que esta duró muy poco. ¿Se te hace que duró poco? Bueno, me parece bien. Les contaré la otra historia de una vez. La siguiente historia se llama La conexión perdida. Todo comenzó cuando Daniel, un joven programador, decidió comprar una antigua computadora en una venta de garaje. La máquina era una reliquia de los años 80 y a pesar de su aspecto polvoriento, tenía un atractivo inquietante para él. Su dueño ni tenía ni la menor idea de lo que era, así que la estaba vendiendo barata. Así que él supo que podía aprovecharse y sacar una buena reliquia por un corto precio. Así que decidió llevársela a casa. Pagó por ella y se fue. Este llevó su computadora nueva a su pequeño apartamento y tras limpiarla, revisarla y ver que no tuviera ninguna falla, decidió enchufarla y descubrió que todavía funcionaba. En el viejo monitor aparecía un sistema operativo desconocido, con una interfaz que parecía sacada de una película de terror. Entre los archivos encontró un programa titulado Conexión Perdida. Sin pensarlo mucho, lo ejecutó. ¿Qué podía perder?
El programa se abrió en una ventana de comandos, pidiendo que ingresara su nombre. Daniel, algo curioso y sin mucho que perder, pues escribió su propio nombre. Pero no pasó nada. Él dejó la computadora ahí y se fue a preparar un aperitivo. Pero a partir de ese momento cosas extrañas empezaron a suceder. Cuando regresó, la computadora empezó a mostrar mensajes crípticos y perturbadores, siempre referidos a cosas que solo Daniel conocía, sus miedos, secretos y recuerdos oscuros. A menudo, el monitor mostraba imágenes y videos perturbadores que Daniel no recordaba haber visto, ni grabado. Daniel empezó a tener miedo. Decidió apagar la computadora. Una noche, la computadora de Daniel mostró en la pantalla un mensaje que decía: "La conexión está completa". En ese instante, sintió un escalofrío recorrer su cuerpo. La computadora mostró una serie de imágenes que detallaban eventos futuros. Todos ellos eran horribles y catastróficos, y entre ellos vio una imagen suya en una posición comprometida, como si estuviera siendo observado por alguien más. Era demasiado perturbador, ya que la computadora ni siquiera estaba conectada. Así que, asustado, sacó la computadora de su apartamento y decidió dejarla en el bote de basura. Después de un tiempo de reflexionar y quedar en shock, decidió irse a acostar. Mientras intentaba dormir, Daniel escuchó ruidos diferentes a los ruidos nocturnos naturales de una casa o de un apartamento. Eran ruidos extraños, como susurros, pasos, ruidos de ese tipo. Así que toda la noche estuvo en vela y no pudo dormir. Pasó las siguientes noches cada vez intensificándose un poco más, y un poco más, y un poco más, aquellos ruidos tan extraños, al punto en el que él ni siquiera podía pensar en dormir. ¿Y la computadora?, se preguntarán ustedes. Cada vez que él la sacaba a la basura, cuando amanecía, volvía a estar en su cuarto. Él creía que era una especie de broma, pero esta broma había llegado demasiado lejos, tanto que un día se quedó totalmente en vela viendo hacia su escritorio para ver quién era quien metía la computadora. Pero a la mañana siguiente, en un parpadeo, estaba la computadora ahí. Asustado, se dio cuenta de que la computadora le había advertido de esto, y ahí fue donde él se dio cuenta de que no solo la computadora estaba revelando su futuro, sino que de alguna manera estaba conectada con su realidad. Entonces fue cuando se dio cuenta que tenía que hacer algo para revertir aquello que había desatado, ya que tarde o temprano, lo que sea que estuviera dentro de esa computadora iba a venir por él. Desesperado, juntó valor y decidió enchufar la computadora. Sorprendentemente, esta seguía funcionando, como si nada hubiera pasado. Una vez encendida, entró a la pantalla de inicio, y para su nula sorpresa, el programa estaba activo. Rápidamente intentó desactivarlo, poniendo comandos, cerrando la ventana, accediendo al administrador de tareas, etcétera, etcétera. Y cada uno de sus intentos fueron fallidos. No podía detener el programa. Al contrario, este parecía que estaba tomando vida propia y empezaba a ver cómo poco a poco una frase empezaba a escribirse en esos comandos. La conexión está. Antes de que la frase terminara de escribirse, él agarró un bate que tenía a la mano y decidió destruirla. Al hacerlo, un estruendoso sonido llenó el apartamento, seguido por un apagón repentino. Y cuando las luces volvieron, la computadora había desaparecido. Pero Daniel encontró en su lugar una nota escrita a mano que decía: La conexión nunca se rompe. Desde entonces, Daniel ha desaparecido sin dejar rastro.
La gente que vivía cerca del apartamento dice que, a veces, en las noches más oscuras, pueden oír el sonido de una computadora vieja encendiéndose, seguida de un susurro inquietante que parece decir el nombre de Daniel. La computadora nunca fue encontrada. El apartamento quedó desocupado. Sin embargo, algunos aseguran que la máquina aún sigue buscando a su próximo usuario, esperando a que alguien más se conecte con lo desconocido y descubra los secretos oscuros que guarda en las entrañas. La conexión perdida. ¿Y qué les parece esa historia? Inquietante, ¿no? A mí me da escalofríos ya que no sabemos a veces con qué tipo de fuerzas estamos tratando. Pero sí, llegamos al final de la historia. ¿Vamos por la siguiente? Y por si se están preguntando cuál es la siguiente historia, se llama La sombra en el bosque. Una historia sobre un grupo de amigos que se adentran en un bosque y empiezan a notar que alguien o algo los sigue en la sombra.